Arboretum along meeting ng hang lo council itum dun lo. Nilitum APHLC pen kipugela puhelo. Assam advantage Assam zimatidi. Nilitum ning hangke karbi inglong arat tum andak ning hangke. Autonomous advantage autonomous karbi anglong di masau puabang si punai. Advantage Assam po itum bagai ke nanggia bangke advantage karbi anglong autonomous state puabang si itum mangi punai number 1 lalu. Lalu te itum ning ke hang bansi kam claim long po. Komat aphansi itung pang ni ma. Komat a inglong arat tumpan komat akarbi atum hansi itum teknologi gyan ke pipe mepen dak company sita manufacturing industry ta paklang teknai ma lake itum ning ke hang bansi claim long po. Bang aphan kewan si dak kape doji po aphan kali athema schedule along ta paragraph 3 along ke toke bang aphan ke longli asap tapi longli lapen lake dake itum tribal area lalu alang litum pulo la company dolote munit tum employment long po pula son thak si aprang jagirot along ta paper mill ta bilo teta halata itum karbiatum check pi ne chujordun long olo la chujordun long ulo nang theklong amat alang litum la paper mill ta ingkir check la pen bukajan cement factory ta ilitum employment aphan pulo setanon ke ilitum employment hadak long dundi son thak si employment aphan pulo dak Assam Rifle Training Center ta wanglo itum lutalun long le employment ki long dunji ka phialam lo lutalut long le da nilita lut long lepin la non company wang le lote la so ambani atum ta la tum ingkai het po itum lut long le daji ki jorji po bab sikatiki nangi po bodi ane bab katiki aparte la sok tiki waren memulok ente long le ta me upula kamati dake ho long le ta me upulo sok patiki waren don sok katiki ji aphan lapen ke nimpo katiki ji aphan hanjang katiki ji aphan ason katiki ji aphan le karbiatum lap inglong arat tum phan khilon ji okhomia tum phan adivasi tum phan rabaret dom poisa ta do pugenda Assam government ta nang pidun bom lo kente lapen lage ambani wang we pikta choklo lage agriculture department se claim nang po la sinili tu pulo non ambani wang po long lita pidaji po list si piji pata kali wala tu po pata ben list ke si lo lage kacini ne chot lage kacini ne pasi laga aka prek pugetin non amake miadi pata pulo te ningkan thom kep aphan si ke pi la pen ding muchot lote lage list aka prek pi po hala ta pata lo aka prek pata po alam nang tum ingraji pen aka prek ulai thekma alam the avi ejat vet lo lake condition bang yerso pima prekchat jimene pata mata condition ahut penge prekchat ji nilitum patalong karbiatong patalong ke dak karbiang long patalong ke hal anung anathu ke jor arni pen labangso pata ke cancel lo putok dunangi putane tum pulo han 2016 aningkan nedala sohut em revenue ta manghueng amat no phige thang na claim klede lasi a condition ke pata condition bangke la ke larbom titami komani long budget jimene pe batu chetame jilang la ke sita list pen pata ke jat pet lo non ke list pu pat thelo amat la ambani etom phan pata ki piji akam se claim lo la ke ka siksidul ateng benge un iluson ke non ke claim ke abinong ke la Assam government tum ke advantage Assam pu ke karbiang long bhanle advantage kali lo la siksidul aron kapi phukra longli na tribal kandidat tum longli na ke cherai ji phansi la ke claim chot lo la posi ni tum la ke kroi alang li tum pulo long langkai jan no thuta eviction bom titi seta ako hala mi atu ako nang cherai bom titi ande la so eviction atham athai ambani phan wan vetik ke tum la longli khangun eloma la sini tum pulo ni tum APHLC tum phan de longlia pata pilap no nadang ni tum do tv
na la sehala komat mayong inur bang tanang ningjedun nang pipo pudi setan surjorong panang ningjedun nang pipo pu neli CM hanarjulo CM puta nang pima nang pipe ma pom CM bang nang thak de meeting arlo la sini tungku lo yong si la long le ka che rai nang yi ponte karbi inglong so tom han pitip no nada la helu ki klem nang yi la kai la ili tum ma karbi ang long to karbi tum hai ki plung tu jilang so long ta ki plung tu kam si klem rong kan te ha long le hala pu dimapur na tu puta hala tak tea garden do la tea garden le pape the tu rong no nante ko pe por lo tea garden ka pe the de kam ka pe the ja kam klem kle de jirai un po kan te itu mamuni tum da tea garden non ke silam the kan te karbi tum ta nang pinon along le pata company wan be pinta choklo lake la sini tungke la so a company bap a kheti ke claim ji po company ke ni tunge chini chekroidunde lake jong si baba kheti lok si claim ji bonde la long le hem phu pata doreb lo hala tum long kheti pa pe claim non ante ko la so munit phan pe ambani phan pia kam vele la ako ambani phan a factory bang dak claim popular isia bang ha kokro char claim po people lo kamrup district ke claim kleden people lo nogang district along hala factory bi ingtung te den people lo hojai district along bi ingtung te den la ke tribal atum along le back door pen anung ing hap an tu pen nangki lut ka chong hura la karbiang long tribal atum along le ke right tip ya phanse la ke claim na posi la ke ni tum che kroidunde Autonomous Council ilitum Autonomous Council lo alang litum pensi mai palo ke phating si je tong dun lo je tong lo la pen ke alam ke jasmet pet ke hala Assam Advantage Assam 2.0 al angbong alam lo la pen la daga bang ke la so Napier grass pu ilitum ke puji pulote ingnara bab kalite ingnara an bula so baba bang dakti kipo walam si paklang lo sita karbiang long autonomous council atum sita mela so proposal ing thim lima proposal ke pini alang litum dak paklang kle la so proposal ni litum da chini unde muthe ni litum bangke da ge chethan un lo arni si malom la social media long lo asam chief minister pulo long lege doge karbiang long ben dima hasaonat la si non ni krep huang bong jo krep ho ni krep huang bong ke pilwa karbiang long ke ambani phan long le pipo la si pini la bangso la he alam la chepe klang lo ta lang litum council so jamela so proposal binong bang ke ko son ma ko an ma ko pima ke alang litum bang anang than the ta lang litum ke thana bang ke abang putin si tame aning hang atum ke dak la so bap tiki dun melo tiki dun lo pulong te alang litum long jor long pu hansu ga tiki tang ho la pena ka preka son ga tiki an rabar tiki son an ador chirui phit tang ho hansu da dor chirui phit tang ho la so aman bang ke avelo la bang ke ale hala pen ong che ji pu son si than le la sinili tum ke pudun lo karbiang la ke longli ke dampu la pen ke ambani pulote la ke longli ke chiri si hini ke kalilo ladak jong si neli long le neli so bap tiki sitame la so bap tiki pen ke la katiki pen ke hala tuma factory ke dak ke rengun la so rengun nai pulote la tumta ame thang bang katiki dopo ame thang atiki long si lita tiki dun po hatum long chuyorun po la so lam lo matidi la sineli tum pudun bai karbiang long le nonamat la 10,434 square kilometer ang bong non long le ke joy ko andulang hala so long le ke joyang bong sitame monon phi owe aphan monon phi ason development ko pinine son school sitame college sitame university mina hala hui aphan rai that pen ko andolang ga pimela ambani phan ki pime me jola po so long le bang council sor chichini si ke me la pen la so bang lang nai pusenil tum budun lan par sitame alang li tum phan chuning ridun lo la so detailed a project bang a proposal la bang tok pe mera ke kame me abang phu atum phan pira hala bang so puthak puthot ka chingwai thu pe me ji abang phan ke claim nang ji pusenil tum ke chuning rin CM pen ke la ke thang tum ke long le ke pipe pusi ke puhe ke chenga ko ke long le ke ambani bang phan ke pipe nangli long le tang ho neli long le ta bang putin sitame ame thang long le mane chiri ke mane chiri faroi si do sitame sobapti ki melo bolam le ta
Api ana lambang ke la ke longli ke pipo la so lambang si nang klang lo la si la so longli pipo pu amne ke dak ke ko pilon la tuma factory do kok po a factory do nangi pulote main factory bang ke Kokrajhar si doi pulo di sitala bang so factory dakta duji 100 kilometer sang bong an bang ke la tum si nam pos san po metang pon po lam lo pulong te a factory doi pulote la ke ko pina sabun factory asone kali lo ke mate di the dungji ke mate di bang kuan 10,000 crore tangka si dak nang kahi jik nai pulote kuan doji koson doji alang tum pulo la ke katik ki ji afan si tame ciri sipen kuana suri ke pi ko alam le aku ke jorta jorun thulong alang aku council asor phanda pialang pulote labang ke dakabang e kamatha nelike matha puana bang ke nang pachekludun tong thek thela bang ke la sinang litum details a project ko piloma labang tok pe mera secretary tom phan pura pe tok pe mera ke kame me ka chini te ke lang the ka por te tom han ron si labang so Aphuthak si Phuthak cheng wai thu pe me si ke mi pu nel jam pu